Хамығығыз, мен Рамил Құтысов болам, әзді үшінші дәрісті сәлемлейм. Бүгін біз башқұрт халық ері әрміні үйренесек біз. Башқұрт халық ері әрмі ол бик бұрынғы ердарыбыздың бірі. Рәсей дәулеті қошылғаста башқұрттар келеші бойынша хәрби пақыттарға йөріге тиіш бола. Олар көп ерлерді йөридер, көп дан, батырлықтарға үлгәшәләр һәм дә шул күп юғалтыуҙар да кисерәләр. 1798 елдан кантон системаһы индерелгәс, башҡорттар көньяҡ көнсығыш һәм көнсығыш сиктәрҙе Рәсәй империяның сиген һаҡларға тейеш булалар. Һәм дә унда 17 йәштән алып 45 йәшкә тиклемге ир-егеттәр барырға тейеш була инде. Ул сик һаҡлауда еңелеш булмай, сөнки ул ғаиләһен, үҙенең туғандарын, үҙенең туған илен ташлап, сит ерҙәрҙә хеҙмәт итергә тейеш була. Һәм шунда үҙ илен, туған ерен һағынып, әрме ерен сығарғандар. Әрме ере ул күп башҡорттар үткән һуғыштарҙа, шулай уҡ 1812 йылғы Беренсе донъя ватан һуғышы булһынмы, Икенсе донъя бейек ватан һуғышы булһынмы, бик актуаль була. Унда киткәндә башҡорттар әрме йырын йырлап олатып торор ҡалыр булғандар. Әрмеләргә китеп сәс еткерҙем, сәскенәйем етте үрмәгә, Хаҡ Тәғәлә беҙгә ҡушыр микән тыуған илде ҡайтып күрмәгә. Барап сәсейе бәрәдім, сәсікен айыма етті Сәсікен айыма етілай урмағай. Haqqı Tağalay yadha biz qaytırıbız tığan ilkeye derdiley gurmaya tığan ilkeye derdiley gurmagay. Бұл башқұрт халық ері әрмі болды. Шуның менән безнең 3-нче дәресебез тамам.